Çiftçilik kurumnarı, angıları danıştılar subsidiyalar için, kendi kurumnarını ilerletmää deyni harcadılar 26 milion leydän zeedä. Subsidiyaların da sayısı 2021-ci yıl için 4 milion leydän zeedä kurêr. Nışannadı Gagauziyanın çiftçilik bakannıın başı Andrey Dimitroglu. Bıldır 21-ci yılda olmadı bizdä bu nadzornıy sovet, zerä yoktu da Narodnıy sobraniye, orada gidärdi vıborı, komissiyalar yoktu, bücetlän diildi определён, taa hepsi zakon yoktu. Da biz biraz geç kaldık, ama şindi bu yıl bunu принимать ettik. Nadzornıy sovet oldu 13-ündä mayın. Hepsi, kim verdiydi dokumentlerini, kimin dokumentleri соответствовать edärdi bu положение bizim zakona, biz onnarı baktık, утверждать ettik nadzornıy sovettä, verdik ispolkoma. Andrey Dimitroglu urguladı, ani subsidiyaları kabledeceklär ekonomika agentleri, angıları koydular eni baaları, eni başçaları, angıları satın aldılar çiftçilik tehnikayı toplanılmış avtonomiyada hem başka kurumnar. Konuldu satlar 113 ektar, baalar konuldu 27 ektar, tehnika alındı, ani burada Gagauziyada toplêêrlar o tehnikayı, toum, ani büüdüler burada Gagauziyada элитная репродукция. Hem капельное орошение koydu dört хозяйство, капельное орошение. Bu para yardımı verilecek subsidiyaların fondundan, angısı başladı çalışmaa 2018-ci yıldan beeri.